Suak songoni ma biasa pertikianon dihami borumuna jong nong dison. Laho mono mo haroromuna hula nami rap dohot pengantin. Sialan las ni rohanami retado hami dison. Sialani amang pade nami. Asa hutong muhami haroro ni pengantin rap dohot kuduran ni hula nami. Asa bahedamang ngajolo musik naho partusi. Tema dia lang asa hati satu bagasta ngape bahasa time tu hamu macam spirito di betul mam betul itu jemput tamu spirito dia lang asa satu bagasta ya kota botima habis spirito dan non cuma lihat kamu minum baru 2 kali saya perjalanan nak ingatkan. Kamu nak doa na dengan tujuan na rin. Horas bahita salutnya. Horas. Inang udah. May maranak perburu mo. Tungan nagabi mapirma tapos tarmek ko. Saya tungan nasa rumah tua mau tujuan na rin. Horas. Apa udah? Boy, lihat minum. Buka rumah, ada pula. Pakai musik. Ada garnyon. Pis, hai. Pis. Pesil. Pesil. Udah tiamu musik. Udah tiamu. Firma terdim anaha canggih matutu di paso-paso Tuhan pardalan ni pardongan sari pemuda anggi mati bu maranak marboruho tujuan naron nagabe salah satu ni roha di tonga-tonga ni pardalan ni rumah tanggam damang da firma terdim mamang
Rumeta. So lima di ho inang buru hari tonang. Nunga saat to di paso-paso Tuhan di bagas joron itu hatta mari dena posonai. Sehingga matutu di paso-paso Tuhan pada ngasari muna. Gabe tibuhamu dililihat dormuna. Gabe maranak marboru hamu tujol narion. Firma terdim denang nunga saat kamu tu bagas nami. Nang udah. La kau minum. Ima pirma pok itu tu baul wal pasalonga saya pirma tadimu tulujuna ka pangomoan. Nuepet buat mai tatong muse.